KSA mate Karbi lu charlia song ki pangrum jephan Karbi Rong Asar Amei krapen siding ponsi kidam tang aruni phai ner ke parni manpeng kido Karbi ri cho phan hukum hanglo lasophi Karbi lamera maya phanta parju ponlo lason si KSA sa phanta parju ponsi puthot bangso lama puthak phirang kya mai ingni pon thulo phirang kya mai long kra song pen kaningji ponatengke KSA song eklaivet bet ki padothekji aphan Jasimet Mirjenkro, Samson Teron, Thomson Opi, Jameson Timung, Jensing Timung aro kido ana phanta, Kra song pen kachuning rialo pajirdamno. Lason thosi prek jam racharia song jaba atum do an aphanta, KSA kipachingrum japhan nang chitudun pet nang jiputa kachuning rialo pajir pontanglo. Karbiang long pen angtan hongalong kido KSA jaba atum aphanta vosik ni phai nerke parni mei pado ponpo. Karbi Rong Asar phanta KSA eklaivet kepadothekji aphan bidi sore ki pidunja aphan pura kra tiri pipen screen along ki paklang pon WhatsApp number 93658 60690 86380 80963 kalite 98641 33431 a number along mesena bidi pipon me puta pachini pon lapen signature campaign phanta claim dam pon bomlo Logo Constitution ki dam tangalam pen lama phan chipathi thera eprang ki bang ki messenger phan nang barang ji pusi arutin AKSA phanta kratripi dunmei phu ajit rongpi pini taralang solong phirang kiamai kangnya hu chuningri padupong tasi nilitung rong asar tuma andal chipin khatang lo yateniki labangso signature campaign abang ciklo yonang bom suri Karbi rat nilitum labangso pangrum nangji poalong pada pangrum nang ni pusita halabangso aridak nilitum en ponpo asila ta menilitum pachit hang pon asai si klem ponpo laso adun tu nilitum kicing siang deng mangkala hen lo lapen adun tu nilitum ki klem pon ji dolang labang ke nilitum klem pon tu bompo ke mesen dia pha Pinpur में PGR विजयरालम की किकलांग हुट किदम तंग थंग थंग नि फाइ क्रेनर केप अर्नी होटल हेम्पियलोंग रोपली KSA छिलांग पेसी फिरांकिया माइकांग नि पोना हुट KSA कचिंगरूम जफान देर डेलो पुसी लामथे चिपकलांग रिंतिलो बोंता पिनियारनी अंता चिंगरूम रेले चिंगरूम रे लसिनोना पोर Karbi Rong Asar तुमपेन KSA की पांगरूम जी अफान साइगिडेंग पोन क्वांसी चुनजी चुनचे के इप्रापोर सी इथान पो nona mat ke KSA chingrum ji ning hangma hanghema lab jinel tum chini kangtung la soa pc constitution burang tela dak song phoda constitution do reblo la pulo tang te ke pangrum nang ji pulo tang te pirthe angton isi alam the ipi prang alam chima thape mi pen iprang ke bang je pan chima thape mi pulo tang te hala logo pen chot ke li tum khering redet tahai pusinili tum bana bang ke theklong dam hala flag pen a joine logo pen a joine furkimu pen a joine ke iprang ke bang ji arni ke chok cedet mate ring redet tahai Karbi atum pusi ni nilitum theklong dam la pen ke sungbom lang tahai penilitum theklong dam la si logo si pen silitum aphan ke amower bung pacheplang jima mante litum ke chingrum pet pen si ke amor bung pacheplang jima la si nilitum bang ke pachini pon lang tu rat phanta News report Karbi Long Lai